Thlirtu le ngaithlatuhai in rengin chibai kan buk nawk cheu a nih. Vawisun tarik 24, thla 11, 2024, Pathienni a nih. Le Manipur Ground Report ei ngaithlak nawk ding a nih a, chu hma chun HVV, ei volunteer hai, village volunteer hai ta dinga frontline-a um mek hai ta dinga ṭhangpuina bawm ei daw chu ei la fe zing a, amiruokchu petu mipui hi ei tlawm ta khawp el a. Tu ṭuma bawm ei daw vawi hnina a hung lut hi cheng 1200 a hung lut ṭawk a nih a. Mipui ngaithlatuhai in lungril siem tharin, lunginsiet takin ei pasalṭha, ei ram, ei chengna humhimtu dinga hmalatuhai le a rinum harsa ti loa ṭhang fan fanhai ta dinga malsawmna ei ni thei a, chuleiin chun lunginsiet takin tlawmngaina a thar takin hang insuo nawk ei ta. Chun hi QR code ei hung suklang le GPay number ei hung suklang a, pe thei naw a ṭhen chu mobile net banking hmangtu dam ei um a, chuonghai ta ding bik chun comment box-a hin account number le IFSC code hai hung suklang ning a ta, chu laia inthok khawm chun hung thun thei bawk ning a tih. Chun hi chanchin ei buotsai lai meka hin Saitual tieng pang chun inkap an ṭan nawk ta a. KVV hai le mipui bumkhawmna tieng pang chu ei ralhaiin nasa takin silaiin an hung kap ti ei hriet a, chanchin ei hriet chena chun iengkhawm buoina taluo chu a la um naw a, a thi hliem ti iengkhawm ei la hriet naw a. Amiruokchu zinga tienghai ground report hai ei siem nawk pha le hi chanchin hi ei hung suklang nawk dinga ei ngai ding a nih. Le ground report lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. Vawisun hi Thlaphal ni 24, Chawlni, 2024 a nih a. Tuta ground report ei pek hun hi dar 10 le a chenve vel a ni a nih. A hmasain channel lo ngaithla hlaktu unau hmun tin le ram tina umhai, inzana le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu a nih. Manipur eini tlangmihai le Meiteihai an chengna hmun hrang hrang, district hmun hran hrana chanchin ei hriet theihai ang ang ei hung puong ding a nih. A hmasain vawizana ei hei hril nuom chu Manipur ram sunga phairam ni sien, tlangram tieng khawm ni sien, inkapna le thil dit um lo, bomb puok le inkapnahai hriet ding a um naw a nih. Amiruokchu Manipur sunga a bik takin Imphal khawpui le a sevelhaia Meiteihai an buoi nasa hle a. Chanchin ei hriet danin Meitei chalrang politics tieng ni sien la, ramhnuoi mi ni sien la, civil tienga COCOMI, Meira Paibi ei tihai khawm ni hai sien la, tuhin an ngei khurtu khawm an um ta naw a. CM Biren Singh le a minister Khemchand ei tihai an kara khawm tuhin an inbo ṭan a. Khemchand-in Biren Singh hin Imphal, Manipur khawpui sunga inthokin buoina a suksuok a. Kum khat le thla ruk neka tam a ni hnung khawma buoina sukre dan hlak hre tawp lo a ni lei hin Chief Minister a nina inthokin inban raw se ti hielin BJP Minister Khemchand hi a lo ṭawng suok a. Chu el baka chun Meira Paibi hai le COCOMI an tihai khawm an inngei naw a. State Police le ramhnuoi mi dang danghai khawm inngei lo. Chuongchun ramhnuoi mi le ramhnuoi mihai kara khawm kei a thuneitu tak ning ka ti tiin inngei nawk lo an na. Chuongchun ramhnuoi mi pawl hran hranhai le Arambai Tenggolhai khawm inngei nawk lo an ni a. Chuleiin tuhin state administration ni sien a mipui le ramhnuoi mihai ni sien la, Arambai Tenggolhai khawm ni hai sien la, inthuruol thei khur tuhin an um ta naw a nih. BJP MLA Biren Singh dit naw pawl mi 19 hai tuta thla hlui October thla a inthoka an lo puong ta hlak. BJP MLA kan nina inthokin kan in resign ding a nih. Governor kawla ziekin kan va pek ding a nih. Zinga October thla inthoka hriltuhai khawm vawisun ni chen hin an in resign-na lekha tu chen hin an pek hriet a um naw a. Tuva kar liem ta hnunga khawm khan voi khat an puong a chu, an hril chu an in resign chuong nawk naw a. Khang ang khan thil um dan ei hei en, ei hei en a, ei hei ngaituo vong vong a ni chun, hieng Meitei BJP MLA 19 hai khawm hin tuta buoina chungchanga hin sumdawngnain an hmang ta niin ei hriet a. An hril dan lem chun tuva MLA 19 hai hin MLA kan nina inthokin, BJP MLA kan nina inthokin inbanna lekha Governor kawla kan va submit ding a nih tia thla hlui laia buoina a an hril a khawm khan Biren Singh hin hieng BJP MLA hai hi pawisa tam takin a lo tham lungawi pei niin mipui tam tak hai ngaidan le an hril dan a ni a. Tuva ṭuma an zuk hril nawk khawm khan inban ding kan nih, zinga le Governor kawla an hei ti khawm kha tuhin hril ding a um nawk ta naw a. Chuong ang chun a hmaa thaw ang bawkin Biren Singh hin BJP MLA 19 hai hi pawisa tam takin a tham lungawi nawk a, ṭawng thei ta lovin an hmur hi pawisain a ṭhui chip pek ta niin mi tam tak hai chun an ngai a nih, an dik ding khawmin ring a um. Tuhin ei hei hriet thei dinga pakhat chu October thla tir vel laia Biren Singh Delhi tienga a va zin khan hun iemani chen kha a va cham a ni a. A hung tlunga press conference a thaw khan relief camp-a umhai le hmun dang danga um, an in le lo raw hawp peka umhai, khanghai in ding kha tuhin in 7000 bawl ning a ta, in khata nuoi 4 pei pek ning an tih tiin, khataka khan ei lo hriet thei dana Central Ministry-a inthokin crore 300 vel kha a pu Modi le Amit Shah-in a man sa a khan an hung inpai a tira Manipur tieng khan a hung hawn a na. Press release a siemna khan in bawl ṭan ni tang a tih, a ti kha a ni a. Vawisun ni chen hin in bawla um pakhat khawm hriet a um naw a. Kha crore 300 a hung hawn kha ieng am a hmang a ti hi hriet ding khawm a la um naw a nih. Chu a pawisahai kha tuhin Biren Singh hin a Chief Minister nina a lalṭhungpha humhimna hin a la hmang pei chu niin an lang a, a ni khawm niin ring a um a nih. Tuhin hi ei lo hriet danin ramhnuoi mi le Meitei Arambai Tenggol hai ni sien, chun Meitei ramhnuoi mi pawl hran hran, UNLF, KYKL, PLA, KCP, ei ti le ramhnuoi mi dang dang hai hi Suspension of Operation-na hnuoia sawrkar le remna zawnga inbe tum hi pakhat khawm an um naw a nih ti ei hriet a nih. Annihai raw hi an thil tum tak chu Manipur ram hi India rama a ṭhang naw, independent country kan nih. India hin hienga hi by force-a a mi awp de a nih. Chuleiin independent ram zalena um ding kan nih tiin hieng Meitei ramhnuoi mi chi hran hranhai hin hienga hi nawrna an siem a nih a. Amiruokchu Manipur chanchin hi ei zuk sui a ni chun independent 1947 August ni 15-a ei hmu hnung, 1949 September ni 21 khan Imphal rengpa Buddha Chandra Singh an ti a, ama kha Shillong-a va fe tain an ko tlak a, S.K. Menon kha hun laia India ram tienga hotu lien, ama le khan Manipur chungthua remna an lo ziek a. Meitei Rengpa a lalram tuva kilometer 750 biel vel hi, hi sung ama ram phai ram chin po hi India state inzawmkhawm pawlhaia khan a van surrender a. Khataka khan kum tinin India pawisa-in cheng nuoi 3 kha a lo dawng hlak a nih. Khang hun laia an surrender-na khan tuta Manipur-a eini tlangmihaiin ei del ramhai hi a ṭhang sa naw a nih. Nagahai ram khawm a ṭhang sa naw a, eini Manipur-a Kuki Zohaiin ei del ramhai khawm hi a ṭhang sa naw a. Saphai hun laia inthoka lala ro inrela lo inphur kha ei ni a nih. Chuleiin tuva ei chengna tlangramhai hi Meiteihai thuhnuoia ei lo um ngai naw a. Chu chun an Rengpa Buddha Chandra-in a van surrender-na a khan ei ṭhang sa bawk naw a nih ti kha ei hei hril nuom a. Tuhin Meitei khawpui, Imphal khawpui sung le district headquarter hmun hran hranhai, Sekmai tieng ni sien, annawleh Nambol, Oinam, Bishnupur, Moirang, Thoubal, Kakching, Sugnu, Mayang Imphal, ei ti vel hmun hran hranhai hin sipai a tam a tam an duty a ni a. Ei hriet thei dan chun tuhin Manipur phai ram sunga sipai duty hai popo hi company 198 an ni a. Chuonghai duty-naa hung ṭhangpui ding chun Central-in company 90 lai kha tuhin an cha lut sa nawk mek, an hung lut mek a nih. Chuonghai le lem chun company 298 vel an ni ta chu. Chu chu umzie chu chanchin ei hriet danin sipai popo hi state force hai le chun 130,000 deu thaw an um ta tina a ni a. Tuhin Arambai Tenggol hai ni sien, Meitei ram hnuoi mihai ni sien, tuhin an bei a dawng an ta. Ei hril ang khan, tuta Meitei ram hnuoi mi pawl hran hranhai hi Burma rama, Burma sipai sawrkarna hnuoia khan an intuklut a, kum tinin annihai khan crore iemani zat Burma sipai hotuhai kuoma khan an lo pek a. Burma ram sunga hin camp an nei a, headquarter an nei a, chuonghai hmuna chun annihai hin training khawm an lo lak hlak a ni a. Chuonga um chu an ni zing laiin, nikum May ni 3-a inthoka ei buoi a hung inṭan a, ei buoi hlim khan Meiteihai chun kar khat sungin Kangpokpi, Lamka, Churachandpur ni sien, khaw tieng tieng khawm ni sien la, Zo Kukihai hi ei that fai vawng ding a nih. Ei that hma hla po chu Mizoram le Burma rama ei hnawt dawk vawng ding a nih, tia mi lo phir kha an ni a. An mi hung do ta ngei a, May ni 3-a. Khata khan hun le ni a fe pei a. Khamenlok-a inbeina khan mi tam tak an thi a. Chuongchun a hma tiemin, hi tieng Kangchup tieng, Gamgiphai tieng ni sien la, chun hi va Kangvai tienga indona ni sien la, Khosambung tienga indona ni sien la, a hma baka hi Sugnu Serou tienga indona ni sien, Palel tienga indona ni sien, khanghaia khan Meiteihai an hnungtawl pei, an hnungtawl pei a, a thi le hliem an hung tam lem pei a. Biren Singh a beidawngin tuta Burma rama ramhnuoi mi, tuta i va ei zuk hrilhai, UNLF, KYKL ti le KCP tihai le a dang danghai kha, hi tu hun hi Manipur ram ta dinga ṭhang in hung lak a ni naw chun, iengtik am khawvel um sung hin ṭhang in hung lak thei ding. Ieng ieng khawm ni sien la, a lutin hung lut phawt unla, a hma tieng pei chu keiin iengkim ngaituo ka tih tia Biren Singh-in a ko luthai kha an ni a. Tuhin suspension of operation hlak um an ni naw leiin, tuva Manipur ram sunga sipai umhai hin anni chunga iengtik lai khawmin a kap thei a, a man thei tawl a nih ti an hriet leiin an bei a dawng nasa hle a nih ti hi chanchin ei lo hriet dan a ni a. Hi video viral-a inthoka ei lo hmu danin Arambai Tenggol hai an hotu lien tak dawttu, Korounganba khuma a dawttu Robin Singh Mangang Khwairakpam an ti tuva Sekmai tienga 18 unit Arambai Tenggol hai commander tu khom ni bawk. Ama khom hin video viral pakhata ei lo hmu danin, tu hlak hin eini le eini kara ei indo a, hieng ang hin ei buoi si an ta a. Kei khom hi ieng chen am a hringin ka um ding, ieng chen am ka dam ding ka hriet nawh. Ni 10 hnunga am ka thi ding, thla khat hnunga am ka thi ding, annawleh thla hni hnunga am ka thi ding. A boruok um dan hi ei ngaituo chun beidawng a um hle ta a nih tiin a ṭap thleng zak el a nih. Khang ang thil ei hmu a inthok khan Meiteihai an sunga khom an buoi nasa hle a nih ti kha hriet thei dingin a um bawk a nih. Chun Korounganba Khuman khomin zani khan a thusuok siem a hung ziekna chun, zani ta Arambai Tenggol an manhai kha an rang tienga in hung insuo dawk vat a ṭul a nih. Chuong a ni naw chun buoina hi a sosang nasa hle ding a nih tiin a hung ziek a. Ama video viral ei hmu pakhata khan room pakhat sunga boiler arsa a chan lai khom hmu dingin a um bawk a nih. Chun hi chanchin ei lo hriet dan peia chun tuhin India sipai Army General lo ni ta, General Ved Prakash Malik an ti a. Ama hi 1999 hun laia Kargil-a indona khang hun laia khom khan India sipaihai laia lien tak General a lo ni a nih. Ama khomin vawisuna thu a hung hrilna chun Manipur buoina hi a tira bula inthoka vawisun ni chena ei hei thlira ei hei en hin, tuhin chu Manipur mipuiin an tlang tling Civil Administration Chief Minister khom kawng tinrenga a hlawsawm vawng an tak leiin Manipur buoina, Manipur sunga rorelna hi Governor kuta inhlan ni sien la, a buoina hi re thei lem a tih, tiin a hung puong suok a. Chun chu el khel tienga chun Congress-a an hotu laia khom a lien pawl tak, a hun laia Home Minister lo ni ta hlak Pu P Chidambaram chun hieng hin a hril a, Manipur ram sunga sipai tam tak thawn lut hin iengkhom umzie nei tak tak chuong naw nih. Umzie nei tak a nina ding chun Biren Singh hi Chief Minister a nina inthoka pei thlak hi chu chu Manipur buoina sukrena dinga ṭha lem le a var thlak lem a nih tiin Chidambaram khom hin a hung puong sa bawk a nih. Chuongchun hi MLA le minister hai insuosamtu Meitei mipuihai tuta hma deuva Imphal khaw sunga an Chief Minister, Minister le MLA inhai suksetuhai, khanghai kha hmatiemin police-in an hung man pei, an hung man pei a. Chuonghai chu ei hei hriet thei dana mi 50 vel deu thaw an tling ta niin an hril a. Hienghai laia hin Arambai Tenggol hai khom an lo ṭhang sa ve niin an hril bawk a nih. Chu el khela chun hi ei hei hril nuom nawk pakhat chu Saikot MLA Pu Paolienlal Haokip, ama hi journalist Kiran Thapar le online-a interview an neina a, khataka a thu hrilhai lei khan a chunga hin FIR an the lut ti thu khom ei lo hriet bawk a nih. Chun hi chanchin lawmum tak ei hriet pakhat chu NC Hills Haflong tienga sazawrtu pawlhai chun an ni khat hlawkhai po po Manipur Jiribam-a buoina tuoktuhai ta dingin pawisa nuoi khat zet Hmar Inpui Assam Hill Region hai fe thleng hin vawisun khan an lo pek ta ti thuhai ei lo hriet a, lawm an um tak zet a nih. NC Hills-a sazawr pawlhai hi in thilthaw hi a ropui a, hma tienga khawm hnam ram le hnam ta dinga ṭhang in hung lak pei kha ei hung nuom bakah in sazawrna, in sumdawngnahai khawm Pathienin tam tak malsawmna indawngtir cheu a, hlawk pei dingin ditsakna ei hung inhlan cheu a nih. Chun ei hei hril nawk, ei hei hril nuom nawk pakhat chu, zani ni 23, Inrinni, 2024 zan khan Aizawl khawpui Vanapa Hall-a hlasak le music rimawi tienga thiem chungchuonghai ta dingin award sem a ni a. Tu chena chanchin ei lo hriet thei dana chun Manipur tienga inthawk khawmin tlangmihai mi pali velin an lo dawng a. Chuong a dawngtuhai ei hei hriet thei dan, a pakhatnaa nunghak Remruotkim Buongpui, Pu Famta Laltuklien le Pi Lalhlimpuihai naunu, M Ramthar Khawmawi, Churachandpur Lamka a ni a. A pahninaa chun nunghak Niangsawnkim, Tangnuam khuo, Lamka Churachandpur. Chun a pathumnaa nunghak Vahbawi Haokip, Suangpi Lamka le special award dawngtu hi Pu Biklun Sote, annihai pali hin rimawi khawvela Lalte Award an lo dawng a, kan lawmpui hle a nih. Hma tienga khawm hieng neka ṭha lem ditsakna le chawimawina hung dawng zawm pei dingin ditsakna ei hei inhlan nghal bawk a nih. A tawp taka dingin zani tarik 23 Thlaphal 2024 khan Shillong khawpuia ei mi suong em em Professor Upa Vanlalnghaka naupa Robert chun nunghak Gracie, Pu Lalremkung a mo naunu le EFCI Centre-a inneina dan khatna in an nei a, ruoi khawm ropui taka ṭhe a ni a. Hi lai hmuna hin eini Hmarhai le a ram neituhai mi tam tak hungin an inneina hi an hrietpui a, chu el khel tienga khawm ruoi ropui tak ṭhein mi a sang telin ruoi hi ei kil bawk a nih. Awle, khanghai po kha chanchin ei hung puong theihai an ni a. Nunghak Gracie le tlangval Robert Pathien malsawmna changa nupa nun hlim taka hmang dingin ditsakna ei hei inhlan nghal bawk a nih. Awle, vawizana dingin khahai po kha chanchin thar ei hriet thei ang ang ei hung puong theihai chu an nih. Chanchin ngaithlatuhai in rengin mangṭha.